Phelangpi Kheroni PWD atovarpi akung arai nampi cheman rangta Department atum chelangle der. Pierthea long interior klar et lapen kelangmi senangji puloti rongrop kedam kewang atovar pusitami klar bornangji. Lapen tovar dolo tovar milo kedam kewang langbong langplet avelo puwoi fit sitami atovar klar borbedet puloti tovar dota dojongjong ason mandet. Sonsi nijangkar bianglong lakha troksi kupli MEC constituency ke parlo Phelangpi pen jengkha adak alom PWD atum chelangle det ajo PWD atovar akung arai nampi nang manrang lapen non malom RVRA aporahu tovar pia kungkung gangram det ke department atum chelangle det apodlo puta mathada mimi lapen tovar pi pusitami bichada sonsi thekpon longlo athe towara kong langbong langplet dong hai hui ke taite dera joini si towar pusitami bichada sonlo lapen Phelangpi Kheroni aratum kachuning ripon ki non zonal karbi yot festival pusitami nang libom tanglo lapen non nike baksi dolo bonta non anta towar pi ingram krai asonsi dolang lasi zonal karbi yot festival penta tebok piklo lasi Phelangpi Kheroni PWD department atumaphan pen Karbi Anglong autonomous council aphan prabjin pen PWD atovar pangthai pon serakte miji pusi pachini pon news desk report public TV Karbi Anglong non ke general festival Durga Puja lahaina lebomlo to bolte tame hai tohar ba pangthai the PWD department to adelama to puthakna le punya kadam media airport nili kipun tanga mangala lo non abar karbi senam so rongaji nang le bomlo towar kami sadu anta kapeklar ronja polo usitame non anta la PW akung arai akang rama bang Phelangpi la bang ke theglong lo kasa ke Phelangpi abang ke ahak pudom te non la PW department atum ta do ke do positame alang litum aninga hakpen tangka paisa aride ngangali le pen cross ji atangka videt tapen la alang litum sitame tangka le nang le pata council togir pen kapili dam ka pachini dam lahai bang avidat ason si theglong lo alang litum lahai pachini dam anon te council soda towar iklema phan ke komane phan contact sanoi det hai kita alang litum ka pachini ni ya joini si towar phan ta langa bangoi de lo si ili ki budamang tu ke a department atumanta koibere ta ninghang hela pen council soda chini ne polong pe tangka ke pia phan ke atovar na ko asinili ki puang teng mang ke council sor mata chuning ri lo prabjing pen la junel festival ke bia dim jengbong lang edu aklam pen Kheroni adakan ke pangthai et asonte me parji pusi nili pini nang tum la media tamang no alang litum phan chuning ri pono la pen department sor tami prabjing pen council sor phan pachini si lahai contractor afar sita me kasanoi phan pini prabjing pen contractor phan sanoi si kapapang thai phan claim asante me parji pusinili pachini kangsum priority to pangthai pon pulote kane ke me ya bolon de la to puthakna le theni ni thoi Kasar putang nali ke pudamang tung ke non mopen ni person te lam PW department atum yang si council sa vom pachini dam jatuh person te bang contractor phan sanoi po la adung arai hu dik ta kape kamnya phan bang body control ta alang litung ka pachini dam dia joini si ini la son theglong lok jero